Yeah, so we were talking about the Lord of the Rings and the new TV show, Amazon Prime TV show that came out. And I was going to say that like in the story of the Lord of the Rings, the TV show takes place like the timing is like 1,000 years before the movies. Mm-hmm. Right? So in the TV show Lord of the Rings world, there are different kinds of people, right? There's black people and Asian people and stuff like that. But in the Lord of the Rings world, 1,000 years later, there's only white people. Mm. Kind of the question, it's kind of a joke, is like, where did the black people go? Mm-hmm. Why are they not in the world anymore? Mm. Yeah, and also we were talking about the new movie, The Little Mermaid, and the main character is an African American girl. And then I said, of course, I agree with that. And then I didn't say specifically in part one, but I feel like it should be that Little Mermaid movie. Because as Reilly said in part one, whitewashing was happening a lot. But now, there should be some movies where the main characters are African Americans, actresses or actors. So, it means a lot that the character Ariel was played by an African American girl. So in this way, I really agree with the idea or the fact, and Reilly too, right? Yeah, of course. Mm-hmm. But our question is, is that really natural, or that kind of thing, right? Yeah. Historically. Yeah. Mm-hmm. I actually wanted to ask a little bit of a different question, but do you know, because the movie has been out in Japan for about a week or something, right? Mm. Do you know if it is successful so far? Oh, because that was released in the US already. Yeah, it was released in the US already almost a month ago, and in the US it did very well. Oh, really? Yeah. Mm. But I read an article that said in China the movie did very badly. Mm. And people are saying it's because like people in China are racist or something. I don't know. But that's the what can I say? Like Western media is saying that Chinese people did not watch The Little Mermaid because they don't like that Ariel is black. Mm-hmm. Or maybe, not only in China, Asian people are feeling like, Western people, like white people or European people, are really beautiful in a positive way. So, maybe Chinese or Japanese or Korean, they want to be people like them. So simply they have they are kind of dreaming about being beautiful. So the China's kids as well, maybe they were not racist, perhaps. Yeah, some should be like them, but maybe they just wanted to watch the beautiful, Western people's no. I mean, the real no, how can I explain this? The real character, like Ariel, because Ariel is white, and then in this way they're racist or something. I'm kind of confused. Yeah, right. So there's a question of like what is racist. Obviously we can't decide that on this podcast, but yeah, I don't know. Maybe it's racist to think that
white people are more beautiful than black people. I don't know. Or maybe it's just having a preference or something, like your own kind of whatever interests. Of course, like, it's okay to have a type for what kind of people you are attracted to, right? Like, maybe it's just that. I don't know. But so do you think in Japan as well that there's this kind of, I don't know, almost like disappointment that Ariel is not white? Yeah, that happened a lot. And then I don't know the result yet, but seeing that reaction as well, I feel like, oh, Japanese really love to, watch that Ariel, whose skin color is white, and then, who they think is cute. And then, as you said, the preference or things they tend to like can be, that Ariel. And in that case, maybe the skin color is not the black one. But, I'm not saying, black people are not beautiful or, it should be always white or something. Maybe Reilly can understand what I'm talking about, right? Yeah. Yeah, but I'm kind of getting confused because, while I was saying like in China or in Japan, they want to see that beautiful Ariel, then, that could be racism, right? Yeah, I think it's borderline, right? I would think some people would probably say definitely yes. But it's, it's difficult to kind of apply like Western ideas of racism, maybe not Western, but really American ideas of racism, because America has always been a country with a lot of racism towards black people. And in other countries, like Asian countries, there's not a lot of black people, right? And so in movies, and this is kind of America's fault, of course, like in movies until fairly recently, most of the Western movies that came to China or Japan were the actors were white. Because of racism in America and whitewashing, like I said. And so now maybe still Japanese and Chinese people remember like the kind of classic, beautiful white actresses, like in Breakfast at Tiffany's, right? And stuff like that. And so they are still kind of used to that style of filmmaking. And so now when black actors have started coming into movies, I don't know, Chinese and Japanese people are not ready or something like that. I don't know. That's kind of a charitable take. Maybe I'm trying to be trying to understand, trying to be understanding. But I think probably given time, with a little bit of time, probably the Japanese people will be whatever. Will not have these same kind of feelings about like, oh, like white women are beautiful, whatever. And we'll kind of, there are beautiful women of all different races, right? Yeah, for example, skin color or skin beauty as well, like Japanese or Korean. They want to be white. 美白。Right. そうやな。ちょっと一回訳した方が良さそうやなと思うので、ここで訳したいんですけど、自分でも、中国の方とかをフォローする意味で説明してたんやけど、説明しながら、これがだからレイシスト、レイシズムって考えられるよなって自分で話して思ってきて、途中でさっき止まってたんですね。ちょっと関西弁になってきたけど、ちょっとそれを訳したいなと思います。まず、さっきロード・オブ・ザ・リングのお話に戻りますけど、エルフのキャラクターが最近公開されたドラマの中では黒人のキャラクターが出てくるんですね。アフリカ系のキャラクターが。もうそれがまず違和感で、僕がずっと大好きで見ていた、小学生に見ていたロード・オブ・ザ・リングのエルフって、
金髪で、もうそういう特徴なんですよね。本の描写とかでも多分あったと思います。耳が尖っていて、金髪で、全部なんかそういう髪の毛で、みたいな、綺麗ななんかこう、エルフみたいなイメージがあったんですよね。でもこれもそう、綺麗なそのっていうところの定義っていうところがね、またこれ後でお話戻ってくるので、ちょっと今は、ペイシェントリーに聞いていただけたらなと思うんですけど、まあ、そういうイメージがあったわけですよ。で、そこに突然ドラマの中で、アフリカ系の方が演じてるキャラクターが出てくると、なんかこう、歴史的にね、時代背景これどうなってんのってまず思ったのと、この頃に、黒人のエルフがいたのっていう。で、ライリーが言っていたように時系列おかしいよねと。それが、映画の方が昔なはずなのに、ドラマの方が、なんか、それは、ドラマはもっと過去のお話っていう設定ではもちろんあるんだけれども、その時代に黒人がいて、で、次映画の時系列的にはより新しいっていう方には、一気に黒人が出てないっていう、こういう違和感もあるよねっていうお話をしてました。で、まあ、その後に出てきたお話が、リトル・マーメイドのこの実写版は、どういう結果になってるか、アメリカではどういう結果になってるか知ってるって聞かれて、で、アメリカでは大成功らしいですよね。すっごいヒットしてるみたいです。でも、中国では、全然やっぱこけちゃってるんですって。で、なんでかっていうと、やっぱり主人公がイメージしてるアリエルじゃないからっていう。で、結構メディアとかは、中国は、レイシストが多いからね、みたいな、報道の仕方とかをしちゃってたらしくて、なんだろう、白人であるべき、みたいな、そういう考えなんだろうね、イコールレイシストっていう、あの、見出しだったんだと思います。それをフォローしようと思って、日本でも多分そうだと思うんですよ。なんかこう、綺麗なイメージに、やっぱ色が白くなりたいっていうところだったり、なんかこう、欧米人に対して憧れを持ってると思うんですよね。アジア人って。やっぱり顔が小さくて、背が高くて、綺麗でっていう。やっぱそういう、ただ単純に憧れがあったり、綺麗って思ってるから、中国でもアリエルはやっぱりイメージ通りでやってほしいっていう、別に、レイシストとか人種差別っていう視点じゃなかったんだと思うよっていう説明をしたくて言っていたときに、でももう、この根底的に、白人の人がすごい綺麗でとかっていう、この考えがもう根底にある時点で、僕たちアジア人っていうのは、あるいはレイシズムっていうところに対して、ちょっとこう考えをもっと柔軟にしていかないといけないんじゃないかっていうお話だったんですよね。なので、自分でも説明しててフォローしてたつもりが、そうだよな、根底のもうこういう思いっていうものが、ちょっともう世界的には遅れてるのかもなっていうのを、今は、話しながら思ってました。Did you understand my Japanese, Riley? Some of it, yeah. Yeah, so as you said, like Japanese or Asian people should be ready for the new diversity. So as I said, like Chinese people are not racist or Japanese are not racist. I wanted to support them because they didn't like the movie just because they wanted to a beautiful Ariel. But while saying that, I noticed that, oh, this is something we should start changing. Like that white Ariel is a beautiful one. Right. Mm-mm. But we don't think, African Americans are not beautiful, or we don't think like that. But maybe people's want was that, the Disney company, we wanted them to, you know, cherish or to focus on the original impression or original character. Right. Uh, Yeah, and I mentioned it a little bit before, but I think probably that feeling also that like yeah, white women are more beautiful probably comes from
like the old Disney movies, right? Like the old ones, Cinderella, Snow White, whatever, Sleeping Beauty, all of those old Disney movies, they're all white, right? And so maybe that kind of idea for like a little girl who watches those Disney princess movies grows up thinking, oh, like a beautiful princess is white, right? And so recently that's starting to change, right? I forget the title of the movie, but there was the Frog Prince. Is that what it was called? Yes. That one had a black princess, and now Ariel in the Little Mermaid. So hopefully this kind of thing is changing, and the idea of what like a beautiful princess or a beautiful woman is will kind of broaden to include more kinds of people. Yeah, I agree with that. But at the same time, does it have to be that character, Ariel? Like Disney can make a new movie or something. Maybe sure, that's another good point. That's a good point. Yeah, I mean, why? Yeah, they certainly could make a new movie with yeah. For example, Black Panther. Black Panther, right, was really successful and had. And then, the Black Panther, if the Black Panther character was played by white people, in this case, that's weird, right? Right. Maybe that's what we want. That's what we were talking about in Asia, or, for some people, Americans as well. Yeah. そう、一回ちょっと訳しましょうかね。そう、今、ライリーが言ってくれてたように、昔の映画の作り方とか、それこそ欧米のアメリカの映画の作り方に根底の問題はあったんだろうねっていう発言がありましたよね。で、僕も言われてみて、確かにと思って、全部白人しか出ていない、ディズニーのキャラクターの設定も、ディズニーの作り方も全部白人の、綺麗な女性っていうイメージをもう植え付けてしまってるので、今僕も話していて、世の中全体的にまだそこに、それがなんか普通と思ってるがゆえに何か違うことになった時に反応しちゃうっていうのは、この普通って思って植え付けられていた考えっていうものを柔軟に変えていかないといけないんだろうなっていう、まずそこにめちゃくちゃ根底の問題があるんだろうなって思いましたね。なので、今まで慣れ親しんで見てきた映画っていうもの、もうその形にそもそも問題があって、これからの新しい形に目を向けていかないといけないんだと思います。ただ思うのが、それがアリエルという、リトル・マーメイドという、もう超大作のすごいみんながね、イメージを持っていた、そこに、アフリカ系のキャラクターで設定するっていうことに意味があったのかなっていう、意味があるというか、そこだったのかなっていう、他の作品じゃダメなのかなっていうのが多分一般的な思いでもあるんだと思うんですよね。でもそれがさっき言ったように、そこだったからこそ意味があって、歴史的に人種的に多様になるべきっていう象徴のメッセージをね、強く与えれるチャンスなんだと思うんですよね。意味があるんだと思うんですよね。ただやっぱそれでも、それと同時に両方の視点を見ちゃうので、ブラックパンサーっていうね、黒人のキャラクターが、例えばそれ白人で演じられていたら、ちょっとそれまた違和感じゃないっていう、作品のコンセプトを潰すっていうところは、なんかちょっと難しいんだよなっていう。で、Riley, what did you try to say? Sorry? For the Black Panther? Oh, no. Like, before me starting translating, I thought you were going to say something. But, I don't remember now. Then, そうやな、コンクリュージョンとしては、Yeah, from your perspective, you can forget about any diversity or rules or, anything. What would be the ideal way of, for example, casting or school acceptance or anything, real equality? Right. I mean, obviously, like, I think the real equality is kind of a world in which you don't
need to be too concerned about what race someone is, whether they're black or white or Asian or whatever, and that people are kind of judged based on their skills or their personality or something like that. And I understand that that's a hard thing to do because not everyone gets the same chance to kind of develop their skills, right? So yeah, it's a hard world, but it would be nice if that could be the case. Yeah. And also, do you know the African Americans community's reaction to the Little Mermaid casting? I don't know in so much detail. I've seen like little videos of like little girls, like black girls reacting to the trailer of Ariel being black. I watched it too. Yeah, it's very cute. Like they're all really excited. They're like, "Oh, she's like me," whatever, stuff like that. And yeah, so that if that's representative of like the African American community as a whole, then yeah, that's good. It's at least the first time there's been a live action black Disney princess, right? Obviously there was the Frog Prince one before, but yeah. When I watched the movie, I thought the same thing, like oh, this means a lot, and then in this way, this casting is important, I thought. Yeah, and I think like I don't know if this is fair necessarily. So like Yuki, Yuki grew up in America, right? So I think her favorite Disney movie growing up as a kid was Mulan. And I don't know if that's necessarily because Mulan was Asian. And in America, there's often not so much difference, like at least white people don't pay so much attention to whether someone is Japanese or Chinese or Korean or whatever. They mostly just say Asian. So anyway, Mulan, this Chinese character, was Asian. So maybe that influenced Yuki in liking that Disney movie more than whatever, Aladdin or Cinderella. So what you mean is, creating those movies, Asian ones, African Americans one, help some people or community. Yeah, it's that idea. I mentioned it earlier of representation of that having people in movies so that all kinds of people can see themselves or have someone to look up to that is similar to them in some way, something like that, そうやんな。最後タイピングしておいてもらいたいのが I thought the same thing。これパート1の時にも言おうと思っててちょっと漏れちゃってたので僕も今言ったので I thought the same thing。あとは representation。あとは live action movie。実写版のね、意味ですけれども。そう、同じこと考えてたっていう時 I thought the same thing。なんでこの時 about 使えへんやろうと思うんですけど、こういう時はもうこれはこうって覚えてもらうのもね、大切なので I thought the same thing。と、あと representation っていうのは represent 何々を代表するとかっていう意味がありますけど、何かを象徴するっていう意味ですね。つまり representation っていうのは、自分の象徴だったり、例えばアジアンコミュニティの代表者、象徴みたいな、アフリカ系アメリカ人の象徴、代表者みたいな形で、この今は representation がすごい大事になってますよねっていうのがパート1でも出てました。で、ゆきさん、ライリーの彼女さんですけれども、アメリカで生まれてアメリカで育ってるので、僕のインスタストーリーとかにもね、登場することあると思うんですけど、見た目ね、日本人とか、アジア人に見えるかもしれないんですけど、本当に、向こうで育てるので、こう、感覚的にはね、アジア系アメリカ人に当たるわけなんですけれども、彼女が好きだった映画がムーランで、僕もムーラン好きでした。僕ディズニー映画全部好きなので、
すごい気持ちわかるなと思うんですけど、やっぱりアメリカでは、アジア人だからといって、何人、日本人、中国人、韓国人、もうそんな区別せず、みんなアジア人っていうコミュニティとしてね、捉えるっていうことだったので、それが関係してるかわかんないけれども、ユキさんが好きだったのはムーランだったと。そこからおそらく僕が解釈したことっていうのは、みんなそれぞれ、自分と一緒とか、自分もこういう感じっていう共感性があることで、その作品に、思いがいったり、あとは、作品に救われることっていうのは、誰しも多分生きててあることだと思うんですよね。このメッセージが響いたとか、この役柄に助けられた、自分もこういうふうにちょっと生きてみよう、考えてみようとか。やっぱりその時に全然自分と違う人種だったり、当てはまらない、設定だと共感しづらいと思うんですよね。つまり僕はさっき言っていた、そういういろんなタイプの映画を作ることで、それぞれのやっぱコミュニティ、誰かを助けるという意味では大切なんだと思うんですよね。なので、ライリーも見たって言っていた、僕も見た動画なんですけど、SNS で、アリエルのトレーラーがね、ムービートレーラーがパッて公開された時に、アフリカ系のお子さんたちがみんなキャーって喜んでる可愛い動画があるんですよ。僕もそれを見た時に、やっぱりこれだからやる意味があるんだろうなと。だからこそアリエルっていうキャラクターがアフリカ系アメリカ人に演じられるべきだったんだろうなとも、それを見てなおさら思ったんですよね。なので、そろそろ締めくくりに入っていきたいんですけど、皆さんにも今回のこのディスカッションを通していろんなことを考えていただけていたら嬉しいなと思います。で、結構何か報道とか世の中誰かが意見を言ってることとかって偏ってることが多いと思うんですよね。自分はこっち派、自分はあっち派っていう。でも僕は結構こっちの意見もわかるんだけれども、こっちもわかるしなっていうところですごく物事を観察したりするので、今回、パート1、パート2、両方聞いてほしいです。両方の視点から、すごい賛成でわかるんだけれども、でもこの視点もあるよねっていうお話を混ぜさせていただきました。なので最後にライリーが言ってくれていたのが、もう人種のこととか、いろんな世の今の気をつけないといけないコンプラみたいなね、コンプライアンスみたいなこととかも全部忘れて、理想のキャスティングだったり、パート1で出てきた人種によってね、テストのスコアを取らないといけないのが変わるみたいな、ああいうのがなしの全部忘れて、入学の制度とかを考えるなら何が理想って聞いたところ、僕もすごい同意だったんですけど、もうそもそも人種とか、もうそういうバックグラウンドを関係なく、いろいろと何かが決められていく。そういう世の中が理想だよねと。でも、そこに行くまでには、いろんな人のね、本当に高い思考力が必要なので、難しいと思うけれども、そういう世の中になったらいいよねって言ってました。でも本当に最後のメッセージとして、そこですよね。アジア人だから起用してあげなきゃとか、最近のアカデミー賞とかもすごい思うんですよ。アジア人を、ちょっと取り上げてあげなきゃとか、イタホンになってるけど、ちょっとすいません、出れないんで。アジア人だから取り上げてあげなきゃとか、アフリカ系をキャストにしなきゃとか、そういう変な配慮じゃなく、もう平等に考えて、この人が適役とか、この人がテストでいいから、合格とかっていう風になる世の中になったらいいですよねっていうのは、本当に僕も思いますね。だから、recent Academy Awards as well, like, is that really fair? I'm not sure. Like, Asian movies or, they're accepted. Get some awards. Then is that real acceptance? I'm kind of wondering. Okay, so are you saying that maybe Parasite, you're talking about Parasite? Or, yeah, anything, for example, BTS or music industry as well. Oh yeah, that they get awards and you're thinking it might be a similar situation to like
black people in universities and maybe movies, kind of like. And then I feel like a white, community or association perhaps might be thinking, oh, now is the time to give this award to Asian community or black African American community. That's not happening. I don't get that impression. Yeah, but with like Parasite, I don't know, mate. I don't know. I'm not sure actually about that. Yeah, I'm not sure either. Yeah, to be honest, I don't pay a lot of attention to like award shows anymore. Yeah, that's not equal. I don't know. I just don't care about them. I haven't for a while for some reason, and that seems to be kind of a trend now. Like I remember when I was in maybe early high school, like to watch the Oscars, the Academy Awards, like a lot of people would like stay home and watch them on TV and like talk about them the next day at school. But now, of course, like last year there was the whole like Will Smith hit Chris Rock, right? So people watched that after, but like most of the time nobody cares about watching them anymore. So yeah, anyway, I don't really know. Yeah, but my point is, I want all the things to happen, equally in the real way. Right. そう。僕は本当に思うのは、そう、なんか最近のアカデミー賞とか、そういうところも僕はそういう視点で見ちゃうんですよね。今世の中的にアジア人コミュニティも注目させてあげなきゃとか、なんかね、まあ、なんやろうな。本来は注目されるべきやったものが、昔は、アジア人の作品だからダメ、アフリカ系のだからダメって排除されて選ばれてなかった。その結果、今は本当の意味で平等になったので、アジア人のも受賞してるっていうところなのかもしれないんですけど、また別の視点としては、なんか本当にアジア系の人たちに主演のなんか、賞をあげなきゃとか、作品賞もあげなきゃとかになってないといいなっていうふうにすごい思っていて、そこに、さっきの学校のテストのスコアもそうですけど、そこにそういうなんか慈悲みたいな、mercy みたいな風に僕は感じちゃうんですけど、なんかお慈悲みたいなそういう形では選んでほしくないなって、それと本当の意味の平等じゃないので。なので、それがさっきライリーの言っていたことと関連するんですけど、本当の意味でのなんかもう何人とかそういうこと関係なく、競争だったり、物事っていうものを見れる世の中っていうのを作りたいですよね、と。そのためには、人が思考をこう成長させていくべきだと思うので、そういう意味ではそのためにはステップは必要なんでしょうね。こういうふうに、仮に無理やりにでもそういう賞をアジア人に与えていくとか、アフリカ系の主演を作るとかをしていくことで変わっていくと思うので、ステップとしては確かに大事なんだと思うんですよね。でもそれが行き過ぎないようになることを、まあ願えたらいいなと僕は思っております。では、長かった。It was a long discussion. Yeah. But, thought-provoking and important discussion, I think. Yeah, I think so. And I hope we were sensitive and didn't offend anybody, talking about this kind of stuff. It can be hard to kind of say what you mean clearly and without stepping on any toes. いやそうやね。難しいね。こういうお話ってな。そういう意味で言ってなくても、そう、どう響くかわからないこともあるし、そう、なので常に皆さんに覚えていただきたいのは、なんだろうな、こう、もう僕たちの性格が分かってもらってると思うので、この人種が嫌だとか、そんな思うこと本当ないので、あとは、なんだろうな、このキャスティングは人種がこうだから嫌だとかの視点では決してないので、発言とかあった時にね、あるいは、いろんなこう言葉が出てきたと思うんですけど、なんでしょうね、こう誰の心も傷つけてないことを願いたいなと思います。ただなんか、そう無理に
配慮しすぎて言う言葉っていうのも僕は時に違うなと思うんですよね。なんかこう、例えば白人にだったらこういうふうにパッて言うけれども、黒人にだったらこういうふうに丁寧に言うとか、アジア人だったらこういうふうに言うとかって、もうその時点で平等じゃないなって思うので、なんかこう率直に思ってることを言いながら、でも人間として大切なことをね、何か共有したり一緒に考えてもらえてると嬉しいなと思います。あとは、アフリカ系アメリカ人って僕は基本的に言うようにしてるんですけど、なんか言葉の中で、それこそライリーが、ブラックなんとかとかで出てたので、その訳詞でそう言ってた時もありますけれども、僕は基本アフリカ系アメリカ人とかってね、あんまりなんか黒とか白とかで言わないようにはしてます。では、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか？長かったんですけれども、僕は面白かったです。皆さんの感想をまたぜひ教えてください。ライリーは Reilly Sullivan XD で調べてもらうと出てきます。インスタとかね。で、僕は全部英語のソータで調べていただくと YouTube とか Twitter とかいろいろ出てくると思います。YouTube もちょっとね、リトルマーメイド系で何かアップできたらなと思ってますので、そちらも楽しみにしておいていただければなと思います。And Reilly, can we finish or you want to say something? I'm all good. そうやな、もう、you're ready to end やもんな。僕が喋りすぎてたから。では皆さん、次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。ここからは収録後のおまけトークです。チキン南蛮食べたい。It was such an important discussion to share, especially in Japan or Asian community, I guess. Yeah, I think definitely like people in Japan don't often have these kind of conversations, right? There's maybe they talk about gaikokujin or something like that, but like to talk about different races is something that probably doesn't come up very much. You're right. So I think, these conversations should be shared or, Japanese should do more this kind of stuff. So, yeah. That means a lot. I hope so. And I hope I didn't, hurt anybody's feelings that's listening to this. It's kind of, as an American, a white American, it's kind of difficult to talk about, issues that affect Black people without coming across as not racist necessarily, but like insensitive or not careful. So yeah. Especially which part you're concerned about? I'm not too worried. It's just it's kind of a touchy subject for a white person to be talking about, but Black people and black people related things. But I know you're not a racist, so you can. I hope the listeners know. Yeah. You can say anything, honestly, because I didn't feel anything weird about your comments. All right. I don't think I said anything weird or bad, but just some people might react sensitively. Maybe, but no parts exist like that, I guess. Okay. Okay. じゃあ、next week, again, next Friday. Okay. Can we record? Maybe Friday, maybe Thursday. I'm not sure, but sure. Or maybe, I have lessons Thursday. Well, we can figure it out. Okay. All right, then. Thank you for this topic. Sure. Get some rest. Yeah, I will do. You too. Thank you. Bye-bye. Bye.